Lagip, di napalabas. Programa ngayon kay pakanggan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biyag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biyag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biyag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti pakasaritaan nga intay kan biyagita, ket impatulod ti pagayam, akayat na ti agpailinga ti tinagan a Cheryl, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Miss F. Umuna ti amin, kayat kumanpay nga idanon tinabara apan ang kablaaw ko, kada kayo amin, amang bukbukal iti drama dito'y a programa. Kastamatan kadag iti patak anaayat adumdumngeg. Iti edad ko a 40 ket single akpay laeng. Noan niya ti makagapo ket iso ti innak isalaysay iti daytoy a pakasaritaa. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Payakas ta ti lagam ka anakan. Nakadkadlaw nga da parikot maw. Ay, hindi pa ngamin napadalawa sa nadlaw ko dayta. Uncle, Ibagap nuan niya dayta. Tapno matulungan da ka. ay, pampanunutat nga minidino, Uncle. Kaya't nangaminan ti makiwin naswas kanya. Anya, Awan mo ti parikot ni. Ngam kala at latan akayat na nga ag-break kami. Mariribukan ako na Uncle. ay amagan ba nuan da sa bali a babae. Tibiyag na, iswakas ta. Dayta ti pagdandanaga kita, Uncle. Sapil ako mata saan apod no ti atap ko. Apay an aramid mo kanyak ti kastoy dino. Isumet lagayam anagla ka para kan ka ti panangibag ang ngagwin naswastan. Pakawanin ako ma. Mariribu ka na klaeng. Iso na ipagkatday dyan. Agam sikat ay ayatag. Ikan na kumay ti maudi akong taway. Tapno ipakita ka ni parignakan ka kapag babawiyak din naramit ko. Saan? Kasanon ti sikog ni Presi. Sana parikot tayo dyan. Gaputa dyan balin lang nga anak mo ti obligasyon ko. Sana ka naman ni Presi. Sikat ay ayatag, Cheryl. Saan? Sana pud no dayta. Gaputan no na pud no ti panagayat mo. Saan mo kumamarami ti kastoy kanya? Ha? Ay ayatan ka na hindi no. Among dayta. Ngam nakasagana ak amang tad iti waya-waya para kada kayo kidepresi. Nangro na iti agbalinto nga anak yo. Saan kumamatakas ta? Nagsakit a panunutan. Kan nagrigat nga aklunan. Ngam amok amalpas tumat lan itoy. Aglinipat tandino. Dayto yan ti maudi a panagsarita ta. Una yan ti boyfriend mo, insan? Wan nga rin insan. Kasday ti lalaki asaan ang makontento iti kaayan ayat na. Iso husto lang nag-break kayo ninsan. Husto ka insan. Nagrigat nga aklunan. Ngam amok ang makamove on ak tumat lang. Ay, una nga insan. Pagyaman ak unay. Gaputad da kayo akakasinsin ko amang liwliwakan niya. Awan anyaman na insan. Awan sa baling agtitinulong no saan ada tayo matlaeng. Anya ti kunam ka anakan. Nagabrod ka. Wan ko maangkal. Ay. Nagsaritaan mi ngamin kini Insantina. Nakuna na kanyak nga isukan mo ti makaamu iti amin.
Natalgid matitrabaho dito yung lugar tayo. Apay lang nga masapol nga gaprot ka. Ha? Kaya't ko nga minti makalipat ang kan. Barang iti kaadak ijay. Malipatak to ni Dino. Ha? Di kay madanagan ang kan. 2 taon lang. Kalpasan na, saan ako nagsuplipan. Madakin ka na itaakanakan. Nulaki di mo makabailam. Suportaran na ka. Kasla ka na lang idata kay di Pilipinas nagtrabaho. Ngam ita adakan dito'y Dubai, insan. Wan nga rod insan. Manupay lang ang abulan ko dito eh. Ngam kailiw ko matanda ang kan. Kasama to ni insan Megan. Nang Rona iti anak na. Ay na, talaga kasta insan. May ruwam kang tumitlaang. Sa bagay matkat di ah. Ay, huwag kayam. Kasla, saan mo nga awagan ida? Manumatan nga aldaw ajak nakasarita ida. Iso nga awagak ida inton madamdaman. Kapag iso, day off ko ita. Ore agmalmalom kami nga agvid-video call. Ay, wala. Bunawaya mo, antikawan ti trabaho ta ida, insan. Hello insan, kumusta kayo? Ni Uncle Ngay, kumusta mo at Ayos lang, insan. Sika, kumusta ka matan? nasayat nga rod no kasta. Okay ak na ang mat-insan. Day off mi ita nga aldaw kin ni insan Tina. Iso anang kaawagakan ka. Kasta ka din. Un gaya minsan. At ako may bagakkin ka. Anya day ta insan. Ibagamlaan, di ka kadi agbabain. Ay, kwa, insan. Panagbabayad ngamin manan iti tuition fee dagiti ubing. Nailan na ngamin nga awan kwartak ita. Amangan numabalinnak nga pautangan. Kan may sa, naibus ngamin manan ti agas ni tatang. Kasta ka di insan. O sige, di kay madanagan. Inton bigat matlaan. Mangipaw itak iti pag-tuition ni Carl. Kan paggatang yo iti agas ni Uncle. Ay na, agyaman ako una, insan. Pakibagam kin ni Uncle. Di naliwayan ti uminom iti agas na ha. Wan, insan. Ibagak day takin kwa na. Agan-anad ka kumakanayon ditawan. Bye! Sana dakas ti tumulong insan. Nang runa, kit agkakabagyan tayo kit nga road. Nga mangibati kamat, iti para iti baging. Ha? Oy, sana nalakat ti agtrabaho dito'y abroad. Iso panunutom ko mama ti baging, insan. Maasyanak ngamin kadakwada insan. Awan mo ti sabali at tumulong kadakwada. Nang rona kin ni Megan. Gaputa single parent kat nga rod. Sakit awan pa'y suporta di ama ti anak na. Well, ngam di mo ko maitit amin. Saan mo nga obligasyon di anak ni Megan? Bayam nga trabaho na di akasinsinta. Ha? Ay nawan latam mo kung abayadan na tututangin na kin ka. Sa bagay, at damat kit di kabailan ni Norman iti biyag. Anyat kaya't mo asawan. At ti ko na, ure awang kwartam, no ni Norman ti maasawam to, ako na pagdanagam, gaputa baknang. Anong gayam? Kumusta kayon? Inaklon mo? Saan pa'y insan? Nabiit pa'y man anagarong kanya. Amok pa'y ati gusto akin na tao na. Agyaman ang unay ti panangaklon mo kanyak, Cheryl. Ay ayatan ka unay-unay. Kasta akmat normal. Ay ayatin ka unay-unay. Sapay lang kumata saan tong agbaliw ti panagayat mo kanya. Santo Apulos, napot mo ti panagayat ko kan ka. Ikarik asaan to ang mapasamag day ta. Agyaman no kasta. Kinapot mo na. Itapay lang at data dito'y Dubai. Plan-plan mo ko, ti panagkalay sa ta. Intol agawit ta iti Pilipinas. Ha? Kaya't kung agkalay sa ta, apaman na makaawit ta. Kaya't kung ipanagnagkan ka, tinapod mo apanagayat ko.
Nanay bahag, tasimang pet kayaw, balasan ka. Baraw. Unang kan. Ayun dayang, iso ni Norman. Ayun ayat ko. Norman, iso ni uncle ko. Iso titim makdar nga amak. Manipod pimusay day itatang ko. Naimbang nga orasyon ka. Ay, kastamad kang kabaraw. Ay na, baragsakan ako na para ka na kayo adwa. Nagyaman kami unay, uncle. Ayun dayang uncle, ni Insan Megan ngay, aping awan. Ay, napanay di pagkadaalan. Napan na sinukod dyan na. Intun madamdama, at daday jayain. Ay, sigurado ang maragsakan day jay ang makakita ka na kayaw. Uwan uncle, amok akailiw nakday jay. Ay na, jakla pagarupan ang nagtaergayam ni Norman iti personal insan. Sika talaga. Saan mo't unay insan? Sakto na ang ti kinataer na. Madimat ano ginataer unay. Ang mga no agawan da pa'y kanya. Saan mo insan? Madlaw kumot ngay ayatan na ka. Isungam mo ka napudnukin ka. Kinapudno na panggap mi ti agkalay sa iti kabiitan a panawan. Ha? Kasta ka di? Wan insan. Iso at talaga ti plano mi. Idi adda kami pa'y laang ijay Dubai. Ay kat nasaya at ano kasta insan? Maragsakan ak unay iti dayta ngayong padamag mo. Ay na, friend! Nasaya ata nagsabat tamatlaang. Ha? Idi pa'y namin san alawas apat padaanan ka alumabas ijay balay mi. Ngam saan ka anaran-ranaan. Apay, adda ka di iyawis mo kanya? Si kakit dimot. Anya nga ti iyawis kumatkin ka. Adala ibagat. Anya na ita, ibaga mo na. Di mo kunaan nga awan ti ammo. Iti agwarwaras adamag dito'y ayan tayo. Anya ka din day nga ibagbagam. Abay, saan mo ka di nga ammo? Nga adon ti nakakita kini Norman a boyfriend mo akadwana ni Megan akasinsin mo ijay ili. Anya? Idi na minsan nga aldaw. Napalabas ni Lloyd ida ijay ili. Nagangkas da iti motor. Hapo, nagmayat mo ti kapat ni Megan iti fiancé. Anya? Ay nasaan apod no dayta, friend? Jack lapat yan ang maaramid ni Norman kanyak dayta nga ibagbagam. Apay nga awan ni Norman iti apay ko. Saan mo tinapanan na? Rumarak man. Amangan no adaday Jerwan. Norman? Megan? Aha. Anya ti kaya't asawan day ka siya? Mabit lang. Agpalawagak. Anya't ipalawag mo. Asaan nyo ngayong gagara? Basta ka di? Si kamot ka babae. Awan serbim akasinsin. Aray ko, Awanan ay gibain. awanan bain ko ng kanyak? Pasensya ka insan. Ngam saanin asikat ay ayatan ni Norman. Nudikat siya. Anya? Agsaw ka Norman. Ibagam ti pudnukin ko na. Cheryl, pakawanin na. Saan ka nga ayatan? Napukawan ti panagayat ko kan ka. Manipod na kasiningad ko ni Megan. Anya? O anya, mamatikan? Awanan maaramidam, Cheryl. Siya kundi ay ayatan na. Katap na amom, dua abulanan manipod inaklon ko ti panagayat na kanyak. Kat masikog akon, ni Norman ti ama. Apay aramid mo kanyak ti kastoy, Megan. Pasensya ka. Ngam, agayan ayat kamin ka ni Norman. Isa, saan asikat ikasar na, nudikat siya. Anya? Di mo man lang pinanunod ni amin na sakripisyo kan anak mo. Ah, kasta. Isinger mo itan, dagiti intultulong mo kada kami. Juan, ibaga ka talaga ti kastoy. Gaputa kastamot ang ginaramid mo. Awan utang mo na imbaga na kan. Ay na, si kasayaatan nga aramidem. Aklo nam latan, asaan ada kayo ka ni Norman tinaikari iti tunggal maysa. Anya? Kan maysa, awan asiguro tigasat mo kan ayat. Gaputa insukat na kaidi ni Dino. Sa ita, ni Norman met. Jak met pakabasulan no nagayat kanya. Talagang awanan kay tiba. Aray ko!
Ti kunangkit din. Sika tinagpakita iti motibo. Amok na idi pa'y laang. Kat ang gusto ka kankwana. Iso nga inaramid mo ti amin. Tapno agbaligi ka. Anya kumaita. Ala, ipapas mo ti pungtot mo kan guram kanyak. Ure aglin ni patan nga agkasinsin no dayta ti kayat mo. Anya? Jak amaw no anya ti bagakan kakaanakan. Awan ba sunyo angka? Jak lang maaklon ang maaramid ti mismo akasinsin ko ti kastoy kanya. Unayan ti kastoy. Ngam di kay madanagan angka. Siya klaan inti umadayo. Agsubli aki di abroad. Ah, Dahil lang ang tamok awagas tapno mailiw-liwag ko tirik na. Unayin niya pa'y taramidan. Ang mukasanan ang may subli ti sigod na panagayat ni Norman kanya. kaanakan. Sapay na kumatadumtang to ti gundaway ang maaklon ko ti amin na napasamag. Nagsakit na panunutan. Nga maamok amalpas tumat lang dito eh. Sapay na kumatag na na yung tiragsak iti panagdan na damegan kan Norman. Nagsakit unay para kanyak tinapasamak Miss F. Nang runa kat ti mismo pa'y akasinsin ko tinang dadael iti ayan-ayat mi kani Norman. Awan nga rod na aramidak, iso nga inaklon ko laangan asaan nga iso ti lalaki a para kanyak. Aging galaangan dito'y Miss F, kat pagyamanak unay ti anus mo anang ibasa kan nang yornos para iti man nakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Cheryl. Ken ka pagayam, Cheryl. Nasakit man, ngam naskan nga aklunan tayo. Ngamin, at dadag iti tao winubanag adumtang iti biag tayo asaan nga agtalinaad. No diket mangipaay adal nga iso timang patipker iti kinatao tayo. Patsyak ang makasarak kan tumatlaang iti lalaki ang mangipatagken ka iti napudno. Alakas tan pagayam Cheryl, kat pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti sugat kat mabalin ang nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day ti kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakanggan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tag-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat at dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo amin papagayam. Kumusta kayo amin? At di manan ti pagayam yo amang kapkablaaw kada kayo iti naragsak na bindisyon nga aldaw. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ting kay panagdengdengeg dito'y programa tayo. Ti pakasaritaan nga intay kan biagita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Presi, manipot probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nasingpet ti asawak, awanan ti bero kakpay, gaputa adda aminan kenkwana ti nasaya at agalad ti maysa a lalaki. Iso na laeng, taadda maysa abanag a pagsidsid da awak. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. Apay, kasta tilangan ba kay? Kasla daw nagdagsin na parikot mo. Saan lang akas na? Talagang adda na dagsin ang parikot ko, Randy. Ha?
Kaya't mo ka di amaaman na niya ti parikot ko. Bakit? Adoy, dahito ti parikot ko, Randy. Ala, mingmingam anaimbag. Ano ti? Tunggal ako sarak iti pregnancy test. Kanayon a negative ti result na. Iti kaanuman. Saan ama ko na a pamilya ti panagdan nata? Gapot na awan mat nga rod anak ta. Bakit? Saan kumamata ka sa tibag ang Anya nga rod ti kayat mo amang agmanipot kanya. Maragsa ka na iti kastoy. Manumot din atawin tinaglabas manipod nagkalaysatan. Ngam aging kaitan. Di naklat tamaikan iti anak. Ibagak dati kang katap no amo. Kasta unay ababawik anak iasawa kan ka, Randy. Pwese. Ay nainsan, saan arumbang apagsasawam iti kasta nila kay mo? Panunutam kumamot ang masair jarik nana? Diyak mamin malapdan ti pungtot ko insan. Tunggal adda masabat ko akabats tayo. When amo, kukwaklattan ti umapapal. Umapapal iti anya insan. Kasano, kat adda kibkibinin dang anak da. Idinto ta siya kat awan. Kinapudno na, saan akong anaragsak iti dan na ti asawa. Saanan atalaga insan. Ay na, di ka agsasawi iti kasta insan. Panagkunak kat saan mo't anagayatan ni Randy asaan kay amaadaan iti anak. Amin mo't anaganak kat dayta ti kalikagom da. Kan may sa, amangan mo talagang awan pa'y nabukalyo. Ay, jakon amo ti aramidak insan. Ti ko namkit di, talaga alupas ti asawa. Iso adinak maipayan iti anak. Ay, kasla jakon maanusan ti kastoy a panagbiag Teresa. Sinaaksan a talaga ni Randy. Napan ni Randy ijay balay iti namin san nga aldaw. Anya tinaramid na ijay nanang. Awan mo't, imay la nakisarsarita kini tatag mo. Kasla nadlaw ko ti kinaliday na. Apay, adda ka di parikot yo, awan mo't nanang. Apay, adda ka di imbaga na kada kayo. Awan mo't kit di, ang amangan ko na no adda parikot yo. Iso nga imayak dito'y balayo. No maminsan, adamot saan mi apagkinkinawatan nanang. Ang maurnos mi matadagos. Nasaya at mat nga rod no kastanak ko. No adaman ti saan nyo apagkinawatan, pagsaritaan nyo adagos. Saan nyo apaypayan adumakal. Iti kasta, naragsaklat ta ti panagdanayo. Wen ka di nanang. Awan rumbang apagdanagan nyo. Kan may sa, biyag mi da ito nga agasawa. Ada kaming iti husto atawan. Kabailan min asulbaran adakda kami. No adaman saan mi apagkinkin na awatan nanang. Pwese. Itay ka pala nga palpaliiwan. Nakaisam ka matamang kita iti cellphone mo. Kat, anya ko maita no agis isa makamang kita iti cellphone ko. Ada problema? Ay, ko. Awan magkit di bakit? Sana salud-sudag lang, may. Asino ayat ti kachat mo? Itay pa ngamin amang mga gutiring ton di messenger mo. No asino man ti kachat ko, awan bibiyang mo. No kayat mo, mangsapol kamat iti kachat mo. Awan parikot kanya, Randy. Presi? Nalawag mat siguro tinangag mo, Randy. Ay, ngunay ka magtan bakit? Di nakdisturbuan tabi siya. Naawatang. Adun sakit di ti kachat mo insan. Itay pa nga agun-o ni ti messenger mo Asino ay ti kachat mo? Kan itay ka pa nga isem. Ni ka di bayaw day ta? Eh? Asino day ta kunak? Ibagakan ka insan. Hindi mo ko maibagbaga iti sa baliwan. Ha? Malagip mo ka di pa'y ni Oliver. Tisigod akayan ayat ko idi adda tayo pa'y laang iti kolehyo. Ni Oliver kunam.
Jay ka din lumakayan abak na? Sikamot insan. Saan mo't nga iso tilakay? Sa nga pulo lang mo't atawon ti inaunaan na kanya. Oh, apay day Jay. Di mo ibaga nga iso ti kachachat mo insan. Uy, kat numabalin la ko mga isubli tinapalabas. Iso la ko man tinakikalay saan kat anirandi. Ay, no amok la ko maadinak matlagayang maikan iti anak. Diyak la ko man imanugot apa ikalay sa kanwana. Anya? Ay unay kan. Anya ka din dagitang ibagbagang presi. Pudno ti bagbagak insan Teresa. Kat amom ka di. Single pa lang ni Oliver nga aging kaita. Pampanunutak nga ang mga nuda kami tinaikari para ititunggal maysa. Saan kat anirandi? Ay sus. Apay, di ka mabudeng kadagitang ibagbagam insan? Uray pagbali-balik tadong tilubong, nirandilat ta ti asawam, gapu ta isukat nga rot tinangikalay sakin ka. Laglagi pa nga da sinapataan nyo insan. Nagkalay sa kami ngam sa anak mo't anaragsak iti danana. Kan maysa, nuday tala ang kalay sami at damot solusyon na. Presi! Hello, honey. Hello, honey. Kumusta nga iti nagmalam mo? Kastoy, makabanog ba't trabaho? Ngam maikat amin abanog ko tunggal mga ko ti boses mo. Talaga? Siga talaga. Hawan lang ta nagbaliwan ti kinalailom kanya. Iti ka ano man, saan tong agbaliw ti kinalailog kan kahani? Promise. Agyaman nagunay nukas na presi. Awon gayam. Kasanong ti nagsaritaan da. Kaano ka nga umay dito yung Manila? Di ka madanagan, honey. Jack pulos malipatan day ka nagsaritaan ta. Kinapudno na, nag-file akon iti resignation letter ko iti trabaho. Iso nga iti kabitan na panahon. At tinatan, honey. Agyaman na gani. Ang sige, ipagkamom lang sa nga ron. No kaano ti yung umay mo dito tas sabatin ka di terminal. Okay, honey. Ang sige, atupay taramid honey. Umawag at tumanan. Bye! Sige, honey. Bye. I love you. Pakawanan na, Candy. Ngam saan ka nga ayatan? Bakit? Anya ka din dito nga ibagbagam? Lalawag mo timbagakan ka. Saan ka nga ayatan? Iti ka ano man. Saanan ang maisubli ti sigot apam matag kan panagayat ko kan ka. Pwese. Pumanawag. Akayat ko asapulan tipod na aragsak ko. Saan? Di mo kumawat aramidan ti kastoy kanya. Pangakasim bakit? Ipakpakaunakan ka. Saan mon anam namaan asublan ka pa'y? Ngamin, manipod nagkalay sata. Diyapulos narik na tipod no aragsak iti panagdan nata. Hindi nagkalay sa ta. Nagkinarita. Ngay tirigat ka namay. At tinulong ta. Diyapat nagayatan ti kastoy asaan ka alay kan iti anak. Di na kumamat panahon bakit? Pangasim. Basta panahon naklata ka din nakasta. Panyagamatin. Agasawa to presi. Tayo ko matilaglagi pam. Pasensya ka na. Ngam di na kun maalukoy pa'y. Namin pinsanan anapukaw ti panagayat ko kan ka. Naawatan. Well, matlasit din naging galangan ito arapap ti malagdinatahan eh. Saan lang ang arapang apay? Ada akon. Agkaduatan. Kat iti kaano man. Saan kanto apanawan? Oh, di ako managnukas tahan eh. No idi koleho tayo. Kat nag-break taga po kinirandi. Saanan ang mapasamak kita? Jakon itulok ang mapasamak mananday ta kadata. Gauray, ininaw na kiti sa kapulo at awan. Awan panikot iti dayta. Di mat kunada, anasamsam it nga agayat tiin inauna. Ay, karuwa na. Kinapudno na. Pagbababawyak ti panakikalay sa kinirandi. No amukla ko maakastoy gayam tibiyag ko kankwana.
Sa anak la ko man nga manugot idi. Ala, saan mo ka panunutan tayo sa akin? Tinapatang gitla gaya na yat tayo. Hinapod na, sana kung anaki ayan-ayat pa iti sa bali. Maripod nag-break ta. So nga itata nagsinublang ta. Jakon itulok, nagsinatamanan. Uray siya man Oliver, honey. Lamnamaem nagbiag ka akas may sadon niya iti na. Presi, honey. Anda umaw ang new number man. Asino nga taday ko eh. So, bata. Hello? Hello, Presi. Nasaya at nasinumbatam ti awag ko. Basapol pa'y gayam abaro numero ti umawag sa musumbatan. Idi kalman pa'y nga umawawag akin ka. Ngampulos at ikasimumpan. Nanang? Anya ka din day tangar aramidam. Panunod ka kaniya. Panunutom kumamot ti asawa. No anya man ti parikot yo. Pagsaritaan nyo itinasayaan. Saan akasta? Nanang, kasi iti kanayon ko nga ibaga. Saan akong anaragsak iti ban na ni Randy? Kapo ka de, tandang sa bali ang lalaki iti biyag mo. Ha? Pangaasim, agawid ka kuman. Awan tinasaya at nga identikas tangar aramidam. Iti kaanuman, saan kantong agbalin anaragsak? Gaputaan na tao ang masaksakan, gapu iti aramid mo. Itay ka pa'y apalpaliiwan, honey. Apay akas na saan ka amakaid na. Ada ka di parikot mo? Ay, kuhani. Awan parigot ko. Adala pang panunod. Ibagam ko makanyak. Itikas na, matulungan ka no anyaman daigta. Mabaling ka ding agulibot sa atang Presi. Nganyaman ti parigot ko. Awan maitulong mo. Nawatan. Oliver, No awanan sa do mga ibagam, mabarangkal iti sila. Tinakasang sarita. Ado ti pampanunutak, may salahan kumatis ako. Pang-aasit at tumpal ka, no di mo kaya amadiswal ka. anay ko. Apay at tinumpanak matan, Oliver. Oh. Anya ka ditibasol ko kan ka. Di mo sudan, laniyat ti baso mo ka na. Ha? Gabi na, siga mismo ti basol. Anya, May saga mala sa dimting iti bego. anya ka din day kang ibagbagang. Anya ka din inaramig ko kan ka, di mo nagustuhan. Pumanaw ka dito sa wana nga. Pero maganda ang sagot pagkita kit. Aliyabat di maraming ko nga. Oliver, nasaya at matasimangpit kan, Oliver. Abay, atay bagam, Win, honey. adya ka. Masikugang. Agdoan abunan. Ano na? Masikog ka ko ng Presi. Win, adan anak na, honey. Masigurado ka di siya ti ama. Oliver, Nagtay panagkunam. Kat maragsak na kitiday tanging patabo mo. Nagpitot ka. Ala, pumanaw ka dito ng anak. Amangan susi ka pa iti pangipapasak iti pungtot ko. una yung tikastoy. Apay akan lahat mata na nagbaliw ti ugali ni Oliver. No kaano pa yung masikugang. Kati sumatan ti panagbaliw na. Ay, ikay ka kay lapal paliwan balasan ka. Agsangsangit ka ba? Apay ka dahil? Da kayo matkayam ta. Sinapudlo na kanayon ko amang nag. Di pa nagap-apa niyo kini Oliver.
Ay na, malasang ko. Ikasaya ata nga aramido ita. Panawa mo, na dyan lalaki. Ito niya pumaga po ang panawak ni Oliver, tata. Apay, di mo kasi mo kapamilyado ni Oliver. Anya, Ay, pamilyado ko ng tata. ay, Amangan mo't no nagbidot kayo lang. Amangan no sa baling Oliver ti pagpagayo. ay na. Saan na ka nagbindot malasang ko? Paglasawa ni Oliver. Isuda may kabayagan, aburdir ko, di na parabing ko. Pinatawan lang di asawa na. Gapo iti kinababairo na. Ganun mo pa iti anak da. Anya, Apay, saan na ka diyan ay bakaking kadalta? saan? Sana po na rin tata. Tapos marayo na. Awan pamilya ni Oliver. Awan. Ulbog ka! Awanan ka, di ba yun? Kamu, napudno ka kanya. Ngam saan mo't gayang. Ito ta na mawamon nga na sao. Mabalin mo di pumanaw, Presi. Anya, Nung di palag ko nam, kat agdamang seryoso iti kasken ka dan asawa na. Nagbidot ka. May isa, kas itinakunak idigan ka. Sa anak asigurado asyak ti ama ti sigug mo. awanan kay tibayin alalakin. Amay, Kay pasan ti amin. Kas katibag ang kanyak. papinagtumpal ka nga. Si kakit dito ang itibain. Diyak matong patumpay na kasta. Diyak kaya't atong patumpay na pultana. Hindi pa na kumadamo. Kat imbag ang kanyak na dagayaman pamilya. Sa anak ko maanagdalakan ka. Ulbod ka! Manangalilaw ka! Tiko nam gede, sayot ka babae. Ang nga rodo ng asawam. Nagbiro ka pa'y laing iti sa balin. Oliver, Huwag saan ka din. Amangan no ito nagbalawak kat siyak tumatan ti sukat mo. Iso nga itabay lang. Mabalin mo ti pumanaw. Alaam aminan ang kagawaam kat pumanaw kan ditoy. Nyawatan! Ha? Presi, Simang pagkagayaman. Masikop ka? wala na. Hindi na kaya tatakdaran ni Oliver. Diyak ang mga dagayang pamilya na. Ilimad na kanyak ti amin. Kanya. Awanan ti ropak ngay panangko kada kayo. Nang runay ti asawa. Ngamawanin ti sabali apa panag. Nasaan nga subli kada kayo. Ay, jak amo no niya ti magakitakan ka, Presi. Jak amo no masyanakan ka, wano saan. No amom la kumati na pasamak itipiyag ni Ranti. Kabayatan ti kawan mo. Anya ti kawan ti asawa nanang. Kumusta ti asawa? Ay katadda ijay balayo. Sana pimapanaw. Iso na lang tayo daw nga uminom iti arak. Nanang, Managim bubukod ka, Presi. Tibagim lang ti pinampanunot mo. pakawanan na kumananan. Nagbidot. Ti asawam ti rumbang apagkitawam iti pamakawan. Saan asya? Jak ammo kan ka, Presi. Jak ammo no apay anaramid mo ti kastoy kin ni Randy. Iti likudan ti kinasingpet kan kinaanos ng asawa. Nanang. Presi, Pakawanan na kumaran. masikog ka. Wen, amo kasaan ako na may kalikan ka.
Mayak lang ang tapnog kitang iti pamakawan. Napitutak. Gusto ni nanang managing bubuko na. Ibagik lang ti pinampanunod ko. Presi, Ti amo katagbalin na kanaragsak iti nagbalin a desisyon ko. Ang nagpidotan. Amin abang nagadyak napadasan kan ka. At napadasan itidan na ni Oliver. Amo ka na sakiti naramit ko kan ka. Ngam sapay lang kumatadumtang to ti gundaway amo pakawan na. no ba makawan ti kagid daw? Nabayagan na napakawan ka, Presi. Amok, may ti ka ano man. Diyak may pahit yan, akal pali ka guma. Iso ngay naglun ko nga rudi pa ng panaw mo niya. Mawakas ka. No apay ang naramid mo kas dyan. Daksang gasan. Kastamat ka hindi nagbanakam. Kaya mo rin kasta. Ay ayating kalata, Presi. Kasi ting karik hindi nagkalaysata. Kita niya mo na panlubok padumteng kalata. Sana ka basta umipan. Ilaban ko tayat ko ken ka. Amo. Kanlam na ka kung ibaga nagiti tao. Ama aga iti panagplon kumanan ken ka. Iti likudan tinaramit mo. Ngam kahit pulaheng apanak na ka. Panapudno ti panagayat ko ken ka. Imbis ngagsina ta. Ormusan talaan ti pamilya ta. Nakasagana ka tumakder. Kas ama ti agbalin nga anak mo. Presi. Naglalaok abain. Babawi ken gura iti mismo abagik tinariknak iti daydi agundaway. Ngam kastaunay a panagyaman ko, gapu ta inaklon naklatta ni Randy. Uray saan nga iso ti ama ti sikuk ko, kat inaklon na daytoy. Inaklon na kat inbilang na kaspudpudno nga anak na. Nakasingsing petlat ta kanyak iti likudan ti panangpanaw ko idikin kwa na, gapu ta di nakat ngarod maikan iti anak. Ita, talo atawan matan ti ubing kat ni Randy ti makakaadda amangay aywan ken kwa na. Pagbabawyak ti inaramit ko ken kwa na, ngamtyak to pagbabawyan ti panakabukal ti kakaisuna nga anak ko. Nga isu ita ti mangpatpatibker iti ayan-ayat mi kan ni Randy. Nga uray amok nga adalatamot dagiti gundaway amalagip na ti madi nga inaramit ko ken kwa na. Dahil man ti padas ko ajak tupulos malipatan, kat sapay kumata na kaibati ak iti adal ken liwliwa kadagiti padak adumdumngag. To'y pagayam mo, Presi. Ken ka pagayam, Presi. Tunggal may sa kadatayo kat adama ko na apagkapuyan na. At dadagiti gundaway nga agbiddot tayo. Ngam sapay kuma, tadi tay aramiden daytoy arason, tapnumang pasakit itirik na ti sabali a tao. Panunudan tayo pa'y kuma na imbag dagiti agbalin a desisyon tayo. Kat aramidan tayo kuma dagitoy apagadalan, iti kasta kat di dayton ulitan pa'y. Kat sapay la kuma, ta saan mo asayangan ti gundaway nga impaayken ka ti asawam. Gapu taman mano ti lalaki akas ken kwa na. Alakas nan pagayam, Presi, kat pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda dayti kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakanggan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg.
Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan kan idrama dito'y programa tayo lagi ti napalabas. Hello manan kada kayo amin papagayam. Kas iti sigot, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Naragsak nga ingkay panagdengdeng kakapsat. Sapay kuma, tadi kay tumauma amang supsuporta dito'y programa tayo. Ti surat nga intay kanbiag kita ket manipod kanipagayam tayo nga Claire. Ngamsakbay na, makablaawan man pay dagiti sumaganad. Naragsa ka panagdengdengeg kanikapsat Ravin Klein Lipawen. Kastamatan ka ni Ma'am Nena Bautista, ni Sir Nestor Lirio, ni Sir Elmer Aguinaldo. Shout out met ka ni Ma'am Violeta Tabin dita Cyprus. Kastamatan kadagiti kakapsat anaayat adumdumngeg dita dappaar ti Agoo ken Tubao La Union. Makablaawan met dagiti kakapsat tayo nga OFWs dita Hong Kong, Malaysia, Singapore, ken Middle East. Kastamatan kanimanang Michelle Almuhuela dita Italy. Naragsak ngayon kay panagdengdengeg kakapsat. Sapay kuma, taitultuloy yo timang suporta kadagiti sumarsarunupay a drama min. Hintay man sublian ti surat ni Claire. Gastoy man ti kunana. Dear Miss F, adu a channel ti pagdengdengegak iti drama dito YouTube. Ket maysa ti programam wenno channel mo kadagiti nagustuha. Pakaragsakak unay numapili met nga ibasa kan idrama toy surat ko. Ti padas ngayon nakibingla ita ket napasamak 5 atawanen ti napalabas. Ket tapno nalawag ti amin rugyak nga ruden ti ag salaysay. Kahit nakasagana ka di amin na nagiti masapsapol para iti panagkalay sayo ka di haraw. Owen tatang, dagiti laan ng wedding souvenir mi ti awan pay. Ngam ko namot ti supplier nga i-deliver dan to dagiti inton bigan. Ay kinasayat nga ron no kastana. Imbagak metkit din ka ni Ruel, akitaan na dagiti rumbang amay sagana. Iti kasta, awan malipatan. Owen tatang, saan na bali tadamot ni Justin? Ison ti makaammo ka dagiti daddo mapay akasapulan. At tinulong dan to ka ni Ruel. Owen tatang, ay, makabannog mo't gayam ti agkasal. Ay punot ay tanakaw. Ado nga min dagiti kasapulan na may sagana. Nagruna, ket iti simbahan ti pagkasaran yaw. Kasta kami met iti kaninanang yaw, iti nagkalay sa kamay. Malipod di manong kamay. Makumikom kami iti inaldaw, aginggat nalpas ti kasar. Owen nga rod tatang, kasti gayam karigat ti agkasal. Puyat kan bannog. Ma-stress ka pa ikit di ano po. Ay, wala ha. Malaksit iti dayta ka ay nanagdakkel ti gastos sika. Agam sa nabalay. Inapatag, makapagkalay sa kayon ka ni Harold. Iti kasta, mabindisyonan mo tan at ipanagdenayaw. Kahit makabukal kayon tumatan, iti naragsak a pamilya. Ay na, may bagay launay ken katisuot mo at rahi di boda, Beshi. Nakapimpintas ka kaya? Sigo din anapintasak, Beshi. Ay, to, walang halong biro. Awan na mas pinita ka napintas mo ita, Beshi. Sigurado nga tatamanan na may love ni Harold na makita na ka. I swear. Anya?
Ala, huston day tapa ng bulbulam kanyak, Justin. Ituloy mo ket din ti pa ng make-up mo kanyak. Itikas na, malpasan. Of course! Yes! Don't worry, Beshi. Matatapos na itinch. Tomorrow morning when you wake up... Ay, adawag mo. Nimat, mama. Ni katugs to be? Ay, kasong bata mo na. Amangan mo na patikti bagana. Hello, mama. Claire, iha. Ha? Apa yan, mama? Agsangsangit kayo matan. Claire, iha. Oh my God, agos dito hospital. Apay, mama. Anya tinapasama. Ni Harold, na aksidente. Anya? Saan? Saan na po na dito? Saan? Harold, agrinta. Bumangon ka dito, pangasim. Beshi. Apa yan ang pasamag tigas na yan, Juana? Apa, Justin? Nagsakit tigas na yan ang pasamag. Nagsakit. Nakakaasin ni Harold. Ang ganda ni Sana na may lasin. Gapo ka lagi ti sugat agapuanan ti pan nakadisgrasya na. Apay nga isupay tinakapasama kan tigas to eh. Nakasingsing patataw ni Harold. Ngam apay. Beshi. Apay. Nalambit nga tanasay-saya na plano ti Diyos para kada kayo at wakin ni Harold. Kasano ako itan? Kasano pa yan dagiti arapa apmikin ni Harold? Kasla nagrigat nga klunan nga awanin tila na aking nga inayayat ko. Mawatak ti marikrik ng Beshi. Ang pagkalmaan ko matirik na. Wen, hindi kasta. Makapanunot ka na saya. No kasta, kaayan ayat munday jay akka. Wan beshi, Nabit kayo pa'y matanagam amoy ti day jay lalaki. nabiit man wano nabayag, isuntumat lang ang tituruna. Ala, anya nga ti masakbayam iti day taker. Kung naman trabaho na, nakadado pa'y ti bisyo na. Dila agbain nga umas asa kadag iti dadakkel na iti abroad. Beshi, ibiday ta, ngam ita sa anon. Nagbalbaliwan ni Kurt, agbiro kanon iti mabalin na pagtrabahuan. Kinapudno na, dumanon dan inton bigat, kadwa na ti ulitag na. Dumanon dahil mo men. Kahit mo asawan, agkalaysa kayon. Siyempre dumanon da nga roden, agkalay sa kanin. Grabe ka naman, girl. Awan pa'y makatawan, manipod na tayo dahil di Harold. Ngamadan kasukat na, agad-agad, ganon. Kat iti pa'y may sa abarumbado, Justin, awanan dito'y abiyag ti tao adakda kamatam. Iso apang nga asim tadi mo kuman ulitan pa'y nga ipalagip ni Harold. Ang Beshi, ti point ko lang naman kat Ay na ganitech. Justin, sikat ti saksi iti ayan ayat abinukal ni idi iti day di Harold. Amom no kasano ti kinapatag na kanyak. Ngam itatawanan, rumbang nalaang nga rod alipatak matan. Karbangak matagragsak. Iso adi ka kuman kumontra pa'y Beshi. Agsagana ka kiti, kasi kamit laang ti alaan mi a wedding coordinator iti panagkalay sa mi kinikay.
Kamot dyan na, agkalay sa tamat laangan, Claire. Unya rod, katsapay ko mata di nagtupal taangan kay. Ikalikdaytakan ka. Sikagat siksikan tulat tati babae nga yatak. Aging gatong palbiag ko. Agyaman ako na kay. Ikarikmat asiksikan tula ang tilalaki nga ayatak. Aging gatong palbiag ko. Namnamaam nga agbalinak to a responsable nga asawa. Kan inadagiti agbalin nga anak ta. Una, ikari ka kasta Ahmed. Agagat, kinagsingsing ko na. Edi kasta, naragsak to tibuklan ta pamilya. Pagyaman ako na dayta kay. Katsapay ko mata di kanto agbalin. Sika lang ti babae nakapagbaliw kanya, Claire. Manipon daga mamuta, inidya ko nagitibisyo. Isong ita, nasingkwita kon. Kaya siyempre, agsingsing puwetak po pa'y. Ngamin, diyak kaya't amapukawan iti nasingpat. Kaya napintas nga asawa. Anya? Sika talaga kay. Maalanak pa'y laang abulaon. Saan ka bulbulahin? Pudno ti bagpagaklet. Ngayon ba karabim? Napintas nga asawa. Kay, Sa karabong nga. Mabalin ka dito, sombra. nabartak. Basta lang. Birthday nga ni Pare Bogard. Nagpainom isa narapyan na kanagawin. Pasensya kan. Sa nabali tayo talang dahito eh. Sana na maulit. Ano? Umunag ka. Agyaman ang pakahit out. Talaga man nakawat ka ng asawa. I love you, bakit ko? Kumusta kay matid kini kay tanakaw? Siya kunti may at di kay mauray na sumarong ka rin di balay. Juan. Okay kami laang matatan. Pasensya kayo na saan kami pailaang ang makapasyar ije balay. Ado nga minti pa ka kumikumak dito'y dagusmi. Lukas to'y nga awan trabaho. Apa awan ka di ti asawa? Awan pa'y tatang. Kuna namot itay bigat ang mapanagberok iti mabalin na apakitrabahuan. Ay kinasaya at ano at nakasta panunot na. Ang napan nga ta nagbirok nga agpaisaw. Wano, abangan mo ino na partekto man nga gaway. Tiyan mong siguraw, kahit saan ko madamdamak tiyan aramitin ti asawa man niya. Anya ti kaya tiyasawan tatang. Kino kanayon ka nung agbartag. At dapay nakaibaga kanya kidi na minsan. Ganda ka nung palutan. Tatang. Laira nakaw. Dahito yan ti pagbagak idikan ka. Ti panaki asawa kat saan abaran-baran. Masapol at tingiting ang meteos to tirik na. Amaw ka nasaktan kay ti panakatay day di harol. Isaw ang nagbiro ka iti pangibaw ingam iti ayat maw. Kahit nikat day ta. Hangam, ay, panagkunak nagbidot ka iti naramid maw. Anay ko. Happy nagtumpa ka nga ikay. Anay ko. Gusto ko man pangasim. Awalan ka tibain. Ayos ka. Lalakero ka. Si Bibiyaga ko lang ang luk-lukwen na kon. Sa dino tayo tilalaki. Sa dino. Anya ka din dagita nga ibagbagam kay. Awan lalaki. Awan. Hindi ka naglibak. Panakita kayo magsarsarita itay. Amok alalaking dayay.
Awan kinapod no awin na kita ngay papabasol mo kanya, Kurt. Bus ko ti kasarsarita ka nakita miday. Unak ko, maminsan pa yung makita ka makisarita kay tiday dyan lalaki. Makaraman ka man niya. Mawatan! Ay, anya mo tayo tangay tsuramon, Beshi. Limitan na kiti imam. Ay, Diyos ko, ada pa'y black eye mo? Justin, anya tirumbang aramida. Kanayon nakmata na bugbugan ni Kurt. Nangruna no kasi ang mga pakiti sugal. Alaan na pa yamin na kwarta iti wallet ko. Sinamon tayo talalaki. Hindi pa lang amin ngay pagbagakan ka. Ang hindi ka dimag. Ano kita? Kakaasi ka niti pampamayan na. Justin. Ay na! Hindi mo. Kunamdan asino asanto. Nakasingsing pat piman. Mimita. Rimuaran ti kinademonyo na. Sinaamin bisi. Hindi kasta masolbar ti parikot mo. Masikuga kon. Kasanod to lang ti pasiko. Awan parikot iti dayta. Ada kami mo't amang ipatagkan ka. Ada pa ni Tata Soto. Ada kami akas pamilya, Beshi. Tulungan da ka amang padaksil iti anak mo. Basta sinaamon day jay akar. Ay na, awan tinasayata masakbayam iti day jay alalaki ko naklangarudan. Ay na, nakalukluk magtimpas ngay mo anak ka. Wala ka. Iso anarigatan. Un nga raw. Ay, impaglangin ata normal ti panagpas ngay maw. At Ay. itata nakapasngaya kon. Ituloy ko nga ilakad dagiti papeles ko nga agabrod. Anya. Ay, kada anak mo pa'y laang. Day takit pa nag-abroad ti pagbagamon. Agtanggat ka pa'y Ay, wanang pa'y kumati anak mo. Uray makatawan laang. Sa amon to panawan. Iti kasta. Di na kanto malipatan. Sana balit na adda kayo mat kininanang. Adda pa'y ni Justin. Da kayo pa'y laang ti makaamu iti anak ko, tatang. Anak. Ti parikot ket rumbeng lang asolbaren. Saan ket nga itarayan? Tatang. Amo ka na rigat dagiti nagdalanam apan nakapaay itinagan ni ayat. Ngam saan kumaaday tatirasaon tapno panawam ti anak mo. Awan basol ti ubeng kadagiti napasamaken ka. Ayatan ket ipateg mo kiday. Ngamen, isuntaw ti agbalin akatakunay na imaw amang saraget kadagiti panlubok iti biyag. Nang runa, intun awan kami meten kanina ng maw. Ita Miss F, inaman titawan ti anak ko. Kat agdua tawanak meten dito'y Saudi. Iti agdama kat ada Arabo anobyo. Kayat nak nga ikallay sa, iso nga plano mi ti agawid dita Pilipinas, inton malpas ti kontratak, tapno i-file ko ti annulment mi kani Kurt. Diya ka mo no anya ti agur-uray agasat kanyak, iti panakirelasyon ko manon iti may katlo agundaway. Ngamsapay ko ma, tadaytuyan ti itad ti Diyos akagasat ko. Kat makabukal kami iti naragsak a pamilya. Alakastan Miss F kat pagyamanak unay, ting ka panangibasa, ken panangyornos, para iti panakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Claire. Ken ka pagayam, Claire. Pudno launay at ipan nakiasawa ket saan a bareng-bareng. Ngamin, sana kaslamakan a mabalin mo nga isarwa no di mo kayat tiraman na. Panagkunak ket saan ka pa'y naka-move on iti day di Harold. Nakikallay sa kaadagos ka ni Kurt
tapno ti kunam ket makalipat ka wenno maagasan ti sakit a marikriknam. Banag a nagbabawyam gapu iti kinabarumbado ti lalaki a natumpungam. Ket ita, nagayat ka manen iti may katlo a gundaway, ket kas kinunam saan mo nga ammo no anya ti agururay agasat ken ka. Nangruna ket maysa nga arabo ti nobyo. Awan sa bali nga inak ibaga, no di ti panangipamaysam paylaeng iti anak mo. Ipariknam ti kinaadda ti inana. Pagadalem iti kasta addan to panglaglagipan naken ka. Tingitingam anaimbag ti riknam. Panunutem pay iti maminribo sakbay a makikanlay saka iti agdama a nobyo. Amamuam pay iti husto. Adalem anaimbag ti ugali na. No kasapulan nga amuam ti family background na aramidem. Alakas tan pagayam Claire, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo, alagip ti napalabas.